Legenda si Kancil dan Raja Rimba. Janji di atas darah. Pada zaman dahulu, di dalam lebatnya hutan tropis yang tak terjamah manusia, hiduplah seekor kancil kecil dengan kecerdasan luar biasa dan hati yang kokoh. Namanya Linca. Tidak seperti hewan lain yang mengandalkan taring dan cakar, si kancil hanya memiliki dua senjata, akal dan suara. Namun justru itu yang membuatnya dihormati dan dibenci sekaligus. Hewan-hewan besar di hutan timur, macan, beruang, dan serigala, menganggap Linca licik dan penipu. Namun hewan kecil, tikus, kelinci, dan burung memandangnya sebagai pahlawan. Sebab Linca sering menyelamatkan mereka dari cengkraman ketidakadilan. Suatu peristiwa mengubah segalanya. Suatu malam, Raja Rimba, harimau tua yang terkenal ganas, mengumpulkan seluruh hewan dan dengan suaranya yang mengguncang tanah ia bersabda, "Persediaan makanan menipis. Mulai besok, setiap 3 hari sekali, seekor hewan kecil harus rela dikorbankan untukku. Hukum hutan adalah hukum taring." Kejam. Namun siapa yang berani membantah? Keesokan harinya, seekor tikus kecil menjadi korban. Lalu kelinci, lalu burung puyuh. Hutan dipenuhi ketakutan. Anak-anak hewan menangis setiap malam. Dan saat giliran seekor kura-kura tua, si kancil tidak bisa lagi berdiam diri. Ia menghadap Raja Rimba. "Aku minta waktu sehari," kata Linca dengan tegas. "Berikan aku 1 hari, dan aku akan memberikan padamu makanan yang lebih besar dan lebih segar dari siapapun di hutan ini." Raja Rimba menyipitkan matanya. "Berani kau menunda takdir?" Linca menatap lurus ke mata sang raja. "Jika aku gagal, aku sendiri akan menjadi santapanmu. Tetapi jika aku berhasil, kau harus menghentikan ritual kejam ini." Keheningan. Lalu harimau itu tertawa. "Baiklah, namun ini janji di atas darah. Jika kau ingkar, hutan akan menjadi kuburanmu." Si kancil pergi menyusuri hutan. Ia tidak membawa senjata, hanya pikirannya. Ia menuju danau tua, lalu menggali lubang kecil hingga air membentuk pusaran. Ia melempar sisa-sisa daging busuk ke dalamnya, menciptakan bau amis yang kuat. Keesokan paginya, ia kembali ke hadapan Raja Rimba. "Sang Raja," katanya, "aku menemukan seekor harimau besar di sisi barat hutan. Ia mengaku sebagai raja hutan sesungguhnya dan ingin menantangmu." Sang raja meraung, "Berani dia!" "Aku tahu dia penakut," kata kancil, "tapi dia meninggalkan jejak bau yang sangat kuat di danau itu. Jika Tuan ingin menghukumnya, datanglah dan tatap wajahnya sendiri." Dengan amarah yang membara, Raja Rimba mengikuti kancil ke danau. Saat melihat bayangannya sendiri di air, ia mengira itu sang penantang. Linca berbisik, "Itu dia, lihat matanya yang menghina." Raja Rimba mengaum, melompat ke dalam danau dan tenggelam dalam pusaran air yang berbau busuk. Keheningan. Air kembali tenang, meninggalkan genangan merah samar. Sang tiran telah binasa oleh amarahnya sendiri. Hewan-hewan berkumpul, tak percaya, lalu bersorak. Mereka mengangkat si kancil, kecil tapi agung, sebagai penjaga hutan yang baru. Sejak saat itu, hukum hutan berubah. Bukan lagi yang kuat memangsa yang lemah, tetapi yang cerdas melindungi yang kecil. Tidak ada lagi pengorbanan yang tidak adil, tidak ada lagi ketakutan di malam hari. Dan si kancil, ia tetap rendah hati. Ia berkata, "Aku bukan pahlawan. Aku hanya tidak tahan melihat ketidakadilan dibiarkan tumbuh." Pesan moral, kekuatan bukan hanya soal otot, tetapi juga otak dan keberanian berbicara saat yang lain diam. Jangan tunduk pada ketidakadilan hanya karena takut. Satu suara bisa mengguncang kekuasaan. Amarah dan kesombongan bisa menjadi bumerang, bahkan untuk raja sekalipun. Kebaikan tidak selalu datang dari yang besar. Kadang,
Ia tersembunyi dalam tubuh kecil yang tak disangka.